E proceso, pues, di independisacion di Raad van Advies ta canando na un forma hopi prospero, hopi positivo, caminda cu ta necesario y importante, semper Raad ta cla pa yuda, caminda cu mester yuda, of ta habri tambe pa scucha, y den e caso aki nos ta spera, manera mi a bisa tambe como Gobierno, cu esey ta un dje metanan cu nos a propone nos mes pa logra tambe e independisacion di Algemene Rekenkamer y Parlamento mas lihe cu ta posibel. Cu esey mi ta kere cu nos ta crea, manera nos tin a mele, un democratisch bestel, e fundeshi democratico di nos pais, hopi mas solido, hopi mas fuerte, cu por cumpli cu locual cu nos comunidad ta pidi. Mas checks and balances, cu un Parlamento por tuma su decisionnan mas na forma mas sigur, pasobra cu e consehonan ta consehonan cu bo por ta sigur cu no tin influencia politico den. Señor Presidente, cu esaki mi kier gradici Parlamento pa e sosten y mi ta spera cu nos por haya un aprobacion di presupuesto di Raad van Advies. Masha danki.